65 aña Hulpbestuurskantoor ta full un historia grandi. Awe, hunto cu tur e trahadornan, nos a celebra esaki aki na MFA Savaneta. Tambe nos a para keto na e historia di Hulpbestuurskantoor den 65 aña y awor unda nos ta para y kico nos ta mira pa futuro. Si bo wak bek 65 aña pasa, e motibo cu Hulpbestuurskantoornan a wordo institui ta pa trece servicio mas cerca di e ciudadano, mirando cu con cu bay bin. Por ehempel, si bo ta biba na San Nicolas y bo tin cu bay te Playa pa bo servicio, no, e ta hopi leu, e ta costoso, ta tuma hopi tempo, no tur hende por haci. Pues di e tempo y caba, Bestuurscollege a dicidi ta bin Hulpbestuurskantoor na San Nicolas y despues asina den cada districto na Aruba pa trece e servicio mas cerca di e ciudadano. Si bo wak awe, ainda e mesun meta ey ta valido, e ta mas cu nunca necesario pa e servicio ta cerca di e ciudadano. Y si bo wak futuro, e ta sigui ta asina tambe. Tal vez cu e servicio ta cambia, pero Hulpbestuurskantoor, e necesidad ta keda. Nos ta bayendo tambe den un era digital, nos ke digitalisa procesonan di gobierno, pero den esaki semper tin hende cu no tin acceso na computer of no por traha bon cu computer. Nan tambe mester haya servicio y nan Hulpbestuurskantoor ta hunga un papel importante caminda cu hendenan cu no ta asina handig den computer por yega einan y haya mesun servicio cu nan ta costuma di haya. Awe mi a aprovecha tambe, mirando cu tur e trahadornan ta hunto aki, pa gradici nan pa nan traha cu publico. No tur ora ta facil, pero e amabilidad, e cordialidad, e profesionalismo cu tur e trahadornan aki ta demostra ta asina halto cu e servicio ta di bon calidad. Pidi nan tambe sigui traha cu mesun dedicacion, mesun amor, compromiso, empatia y profesionalismo pa hunto nos sigui traha historia cu Hulpbestuurskantoor.